Ngayon po ay nasa... Yun! Pok! Pangalan! Aaron, pre! Apelido! Sagid! Tol, trabaho! Bugaw, pre! Pangalan! Belson, pre! Apelido! Tolentino! Tol, trabaho! Macho dancer! Pre, pangalan! Apelido! Trinidad! Tol, trabaho! Maring Salita! Pre! John! Apelido! Bruce! Pre, trabaho! Subigante! Pre, pangalan! Anthony Tol! Apelido! Pre, Trinidad! Trabaho! Pre, basketball! May bola ng pin na kailangan. Wala. Pangalan! Iber! Pre, apelido! William mo! Trabaho! Magpabalot! Pangalan! Tol, pangalan, Tol. Yoko yan! Bakit, Tol? Pre, tapos na, Tol. Tangina mo eh!